Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, zoo siab lub sij hawm no kuv tau rov qab los ntsib peb txhua leej txhua tus dua. Yog li kuv coj peb rov qab los mus saib txog tej xov xwm kev sib ntaus sib tua nyob rau ntawm lub teb chaws Lav Xias, teb chaws Ukraine. Saib nyob rau hnub no tej xov xwm tawm tuaj yuav hais li cas txog ob lub teb chaws ntawm no peb txhua tus tau paub thiab mloog ua ke. Yog li ntawd xov xwm kuj tau qhia paub hais tias tam sim no nyob rau ntawm lub teb chaws Ukraine, nyob rau hauv lub teb chaws Ukraine thoob plaws tau muaj lub paj taub tau ntxov nyob rau lub teb chaws ntawd liab tag nrho vim hais tias Zelensky yeej tau ceeb toom thiab qhia ua ntu zus lawm hais tias nyob rau tom ntej ntawm no lub teb chaws Lav Xias yuav tua nyaav tshaj qhov qub. Yog li ntawd nyob rau hmo no yeej tau tua nyaav kawg nkaus thoob plaws ntawm txhua txhua lub nroog thiab txhua txhua lub xeev nyob rau hauv teb chaws Ukraine. Cov mos txwv thiab cov khuj missile tau ya tuaj nyob li ntawm 60 tawm lub ua tib ziag ya tuaj, yog ib zaug uas ntau kawg nkaus txij thaum pib ua tsov txog los rau tam sim no. Rau hauv thaum ceeb Kiev yog tua yog 40 lub tuaj mus rau hauv. Zelensky kuj tau hais tias nyob li ntawm 40 lub uas lawv tau tua tuaj mus nyob rau hauv Kiev, lawv kuj txais tau yog ib ntsab ntau. Nyob rau tam sim no lawv tau tu ncua tej mos txwv uas txais tej mos txwv saum nruab ntug thiaj li txais tau npaum li ntawd. Yog ntawd kuj muaj ib lub mus txog rau ntawm lub tuam txhab kuj muaj ob tug tib neeg tau tag sim neej lawm uas yog nyob rau tuam ceeb Kiev. Nyob li txhua zaum Zelensky tau ceeb toom lawm ces yeej yuav muaj tshwm sim tiag tiag xwb, vim yog cov tub rog tau txais thiab paub txog Putin txoj kev uas hais tias Putin yuav ua li cas tawm tuaj mus. Nyob rau ntawm Melitopol tseem sib ntaus sib tua nyaav kawg nkaus. Yog ntawd Lav Xias kuj muaj txoj kev tshawj txog hais tias yog hais tias Melitopol tau poob lawm, Ukraine yuav tsum tua mus rau Crimea tib yam nkaus. Yog ntawd qhov no yog ib qho uas tseem ceeb uas lub teb chaws Lav Xias yuav tau los mus tiv thaiv uas yog nyob rau ntawm sab Crimea. Yog ntawd nyob rau sab Crimea lawv kuj tau khawb kwj deg thiab tej qhov taub los mus rau tej chaw cia tej cuab yeej ua tsov ua rog. Lawv yeej npaj thiab yeej paub lawm hais tias lub teb chaws Ukraine yuav tsum tua xwb. Zelensky yeej tau tshaj tawm ua ntu zus thiab tsis zais ib qho lo li hais tias yuav tsum tua xwb xwb, hais tias Crimea yog Ukraine lub raug kev lij kev cai, Lav Xias tau tuaj tseeb lawm. Yog ntawd Putin kuj tau hais tias lub Crimea ntawd yog Soviet li, lawv muaj cai los mus tiv thaiv cov neeg hais lus Lav Xias, ces lawv cia li tseeb thaum xyoo 2014 los txog rau niaj hnub tam sim no. Yog ntawd Zelensky thiaj li hais tias yuav tsum tseeb kom tau rov qab. Qhov no tau ua rau lub teb chaws Lav Xias tau muaj txoj kev tshawj seeb. Yog li ntawd lawv yuav tsum tau tiv thaiv yav qab teb kom nyaav li nyaav tau. Vim li cas lub teb chaws Lav Xias nyob rau hmo no thiaj li tau tua nyaav tshaj plaws? Vim yog hais tias nyob rau ntawm Zelensky ntawm sab hnub poob rau ntawm Amelikas yeej tau tshaj tawm thiab qhia paub lawm hais tias yuav xa tej mos txwv txais nruab ntug mus rau hauv teb chaws Ukraine, lawv yuav tsum tau tua ua ntej thaum cov cuab yeej ntawd yuav mus txog rau hauv lub teb chaws Ukraine. Lawv ntshai tsam lawv tsis muaj peev xwm tawm tsam tau hauv lub teb chaws Ukraine, yog ntawd lawv yuav tsum tua kom nyaav kawg nkaus. Lawv thiaj li tua nyob rau ntawm Kherson, Kharkiv, tuam ceeb Kiev los mus rau ntau ntau lub nroog, tej mos txwv yeej tau ya tuaj. Yog ntawd tej niam txiv pej xeem yeej tau mus nrhiav chaw nkaum uas yog nyob rau tej qhov chaw uas tej mos txwv tuaj tsis txog. Nyob rau hmo ntawm no kiag lawv tsis tau nyob thiab tsis tau so lo li vim rau qhov hais tias cov mos txwv ntawm no tuaj ntau kawg nkaus. Nyob li cov mos txwv ntawm no yog 60 lub tau ya tib mos tuaj, tau muaj ib lub poob nyob rau tom teb chaws Lav Xias. Yog ntawd lub no nws ya tsis tau, cov uas ya tuaj los ya mus yuam kev, cov uas raug txais los yeej muaj. Cov mos txwv uas tau ya tuaj rau ntawm lub teb chaws Ukraine, cov uas ya mus li cas los yeej muaj tag nrho. Nyob rau ntawm cov mos txwv ntawm no lawv pom tau lawm hais tias yog ib zaum uas tua ntau tshaj plaws thiab tua tau ceev tshaj plaws li. Yog ntawd Lav Xias thiaj tau hais tias Lav Xias tsuas yog qhia ce rau lub teb chaws Ukraine xwb. Lav Xias kuj tau hais tias tsuas yog qhia miv miv rau lub teb chaws Ukraine, vim yog hais tias nyob rau sab hnub poob tseem yuav ntxiv tej cuab yeej ua tsov ua rog thiab tseem yuav pab nyaj txiag ntxiv rau lub teb chaws Lav Xias. Yog li ntawd thiaj li ua tu qaug rau Putin kawg nkaus li, lawv thiaj li yuav tua. Lub teb chaws Ukraine lawv yeej tau cai lawm, lub teb chaws Ukraine yog lub xub tua lub teb chaws Lav Xias. Putin yeej tsis los lees paub txog Putin txoj kev txhaum hlo li, nws tseem hais tias tuaj tua nyob rau zaum no tsuas yog qhia kev cai xwb, nws yeej muaj cai tua lub teb chaws Ukraine. Nyob rau Moscow kuj tau hais tawm tuaj ntxiv hais tias nyob rau tom ntej no lawv tseem yuav tuaj tua thiab tseeb kom tau tuam ceeb Kiev. Lawv yuav tsis tso tseg yooj yim li no, lawv yuav tsum tseeb kom tau tuam ceeb Kiev. Yog li ntawd qhov no yog ib qho ua rau lub teb chaws Amelikas thiab NATO yuav tsum tau tiv thaiv lub tuam ceeb Kiev, yuav tsis pub kom tuam ceeb Kiev poob. Zelensky kuj tsis pub kom tuam ceeb Kiev ntawm no poob yam nkaus. Nyob rau lub teb chaws Lav Xias nyob rau tam sim no, nws tau pib ua tsov ua rog yog qhov tseeb lawm, yuav tawm tsam kom haum NATO thiab Lav Xias. Yog ntawd txoj kev ua tsov ua rog yeej yuav muaj tshwm sim mus lawm yav tom ntej. Lav Xias tau coj 200,000 tus tub rog mus xyaum ua tsov ua rog. Cov tub rog no twb txawj lawm, yog li ntawd yuav xa tuaj mus txhab ntxiv rau hauv lub teb chaws Ukraine thiab coj tuaj ntxiv rau cov tub rog Lav Xias nyob rau hauv teb chaws Ukraine ntawd yuav npaj thiab yuav mus tseeb kom tau tuam ceeb Kiev, yuav tseeb kom tau tuam ceeb Kiev rov qab los. Tsis tas li ntawd xov xwm tseem hais txuas ntxiv hais tias nyob rau hnub ob ntawm no Putin yuav mus ntsib Lukashenko tham txog txoj kev ua tsov ua rog. Tej zaum Putin yuav yuam kom tau Lukashenko los koom tes nrog rau Putin tua nyob rau ntawm sab qaum teb. Nws thiaj li los mus tshaj tawm hais tias nws yuav txeeb kom tau tuam ceeb Kiev tuaj ntawm sab Minsk, tuaj ntawm Belarus tuaj, ces nws ze dua. Yog hais tias tuaj ntawm sab qab teb tuaj ces nws yuav deb heev li lawm, ces lawv yuav tsis muaj peev xwm yuav tua tau tuam ceeb Kiev thiab tej mos tswv tua tuaj mus yuav hla deb dhau heev lawm. Yog hais tias Belarus meej pom zoo ces tua sab qaum teb tuaj mus ces nws yuav ze heev. Nyob li qhov no tsov rog yuav pib loj, nyob li tom qab Belarus los mus tua kiag lawm yuav muaj kev ploj kev tuag ntau kawg nkaus li. Tej pej xeem uas nyob rau hauv Belarus, tej pej xeem nyob rau hauv lub teb chaws Lav Xias pom tau lawm hais tias txoj kev ploj kev tuag tsuas muaj loj zuj zus tuaj xwb, thiab kev ua tsov ua rog los tsuas yog muaj loj zuj zus tawm tuaj. Nyob li tam sim no tsov rog yuav kis loj zuj zus tuaj lawm. Nyob rau sab hnub poob Meskas los mus rau koom haum NATO yuav ua li cas? Yog hais tias tej no tau tshwm sim muaj tseeb tiag, ntshe tsov rog zaum thib peb yuav muaj xwb xwb li. Vim yog lub teb chaws Lav Xias tsis nyoo xwb hlo li, tuam ceeb Kiev los yeej tsis nyoo kiag. Tuam ceeb Kiev Zelensky tau hais tawm tuaj hais tias yog hais tias tsis tiv thaiv cia li nyoo ces yuav tsis muaj Ukraine, yeej yuav tsis muaj teb chaws Ukraine, cuag li tuag tag nrho li lawm, yuav tsum tau los mus tiv thaiv tuam ceeb Kiev. Tsis tas li ntawd nyob rau sab hnub poob lawv yeej tsis xav kom tuam ceeb Kiev poob tib yam nkaus. Yog hais tias poob lawm lub teb chaws Lav Xias yuav tau ntsej muag thiab lawv yuav txeeb lwm thaj chaw ntxiv, vim lawv yeej khav lawm hais tias lawv twb tau sab hnub poob thiab tuam ceeb Kiev lawm, nyias tau nyias yuav tsum tau los mus tiv thaiv. Nyob rau txoj kev ua tsov ua rog Geneva yeej tau teem txwg lawm hais tias tsis pub tua tej niam txiv pej xeem, tej chaw noj chaw haus. Lub teb chaws Lav Xias yeej tau tua tej chaw fais fab, txawm hais tias kho kiag tau los lawv yeej tua kiag mus rau lwm thaj chaw lawm, yog ib qho uas kho tsis yeej hlo li. Qhov no yog txhaum txoj cai, nws tsis muaj pab pawg tub rog, nws tsis muaj tub rog nyob rau ntawm tej ntawd, tsis yog txoj kev ua tsov ua rog. Lub teb chaws Lav Xias yuav tau txog teem txim. Yog li ntawd koom haum EU thiaj li txiav txim siab los txim dua ib lub koom haum txiav txim plaub ntug kom txhob yog ICC. Nyob li ICC tsuas yog leeg paub ua tswv cuab nyob rau ICC. Yog hais tias leej twg txi zwm rau hauv ces yeej tsis muaj cai teem txim tib yam nkaus rau lub teb chaws ntawd. Amelikas, Suav txi zwm nyob rau hauv txiav txim plaub ntug yav tas dhau los lawm, Suav los tsis yuav. Yog ua li ntawm no yuav coj tsis tau lub teb chaws Lav Xias los mus teem txim. Yog li ntawd yuav txim dua ib lub qhov chaw txiav txim plaub ntug nyob rau koom haum UN yuav tsum tau los mus tham qhov no kom meej. Nyob rau lub qhov chaw txiav txim plaub ntug nyob rau zaum no yog coj los mus daws tso lub ntiaj teb no txoj kev ua tsov ua rog, txhua lub teb chaws yuav tsum muaj cai coj los mus teem txim. Txawm hais tias yog tswv cuab thiab tsis yog los koom haum UN yuav tsum tau txiav txim plaub ntug coj mus txiav txim thiaj li yuav tiav. Ua li ICC yeej zoo lawm, tiam sis nws coj tsis tau tib neeg los mus teem txim. Yog tias thaum twg tus tib neeg twg tawv dhau qhov tawv lawm ces yuav coj tsis tau los mus teem txim. Nyob rau ntawm tuam ceeb Kiev yog ib lub nroog uas thaum txog koob tsheej cov tib neeg Ukraine los yog tib neeg txawv teb chaws yeej nyiam los mus saib nyob rau tuam ceeb Kiev, vim yog ib lub nroog uas pib txoj kev ntseeg uas pib mus rau ntawm sab Europe, yog los ntawm lub tuam ceeb Kiev lawv yeej ua lub koob tsheej txais tos, yog lub koob tsheej uas zoo kawg nkaus, tib neeg yeej nyiam mus ncig ua si. Tiam sis nyob rau xyoo no yuav tsis zoo li txhua xyoo lawm, lawv yuav tsis muaj lub koob tsheej ntawd, tej teeb yuav tsis cig thiab yuav tsis cig ntsa iab. Yog ntawd nyob rau xyoo no tu ncua fais fab thiab tu ncua dej, tsis muaj kev noj kev haus, yog ib hnub uas tu siab tshaj plaws nyob rau hauv lub teb chaws Ukraine. Yog hais tias tuam ceeb Minsk los rau tuam ceeb Moscow tau los mus koom tes tua Ukraine yuav ua li cas? Tsis paub hais tias lub ntiaj teb no yuav tig mus li cas. Nyob rau tam sim no saib txawm tej kev tshaj tawm yuav txeeb kom tau tuam ceeb Kiev, saib li hnub Monday yuav los ntawm no lub teb chaws Lav Xias Putin yuav mus ntsib Lukashenko, saib li lub teb chaws Belarus tau coj 20 lub tsheb ua tsov ua rog mus rau ntawm sab hnub poob ntawm Belarus nyob ze rau Poland thiab nyob ze rau lub teb chaws Ukraine thiab nyob ze rau ntawm Lithuania. Yog txoj kev uas lawv yuav tuaj mus tua nyob rau ntawm tuam ceeb Kiev yuav ua kom lub teb chaws Ukraine faib tej cuab yeej ua tsov ua rog thiab tej tub rog mus tiv thaiv nyob rau sab pem, ces lub teb chaws Lav Xias thiaj li yuav tua nyob rau sab hnub tuaj thiab tua nyob rau sab qab teb tuaj mus txeeb kom tau tuam ceeb Kiev thiaj li yuav yooj yim rau lub teb chaws Lav Xias yuav tuaj txeeb tuam ceeb Kiev dua zaum thib ob. Amelikas mus rau sab hnub poob koom haum NATO los mus rau Europe, lawv yeej npaj tej no tseg cia huv tib si lawm, lawv yuav tsis cia lub teb chaws Ukraine nyob twj ywm. Saib raws li tej tswv yim uas yuav npaj raws li tom ntej no, txoj kev ua rog yuav loj heev thiab yuav muaj kev ploj kev tuag ntau kawg nkaus uas yog nyob rau sai sai tom ntej no, vim yog hais tias tsis muaj leej twg kam thim, leej twg los yeej tsis kam nyoo. Los mus txog rau qeb no lawm lub teb chaws Amelikas yuav tsis thim yooj yim, lub teb chaws Askiv mus rau EU, NATO lawv yuav tsis thim yooj yim. Yog thim rau lub caij nyoog tam sim no yuav yuav ua rau Putin tau muaj txoj kev zoo siab. Yog tias tuam ceeb Moscow xwb lawm tej niam txiv pej xeem yuav ua li cas? Tuam ceeb Minsk Belarus ho xwb lawm tej niam txiv pej xeem ho yuav ua li cas? Qhov no yog ib qho ua rau lub teb chaws Belarus los rau lub teb chaws Lav Xias yuav tsum tau thim xav, vim yog txoj kev ua tsov ua rog nyob rau zaum no yuav tau txub lub ntiaj teb no los ua tsov ua rog, nws tsis yog ib qho yooj yim. Nyob rau sab hnub poob los rau Amelikas hais tias yuav tsum tau tiv thaiv, yuav tsum tau rau siab thiab pab tiag. Yog ntawd nyob rau tam sim no sab hnub poob los rau Amelikas thiaj li rau siab ntso yuav tsum tau xa tej cuab yeej ua tsov ua rog muaj zog mus, vim yog nyob rau hmo no ntawm lub teb chaws Ukraine tau tsaus ntuj nti, thoob plaws ntawm lub teb chaws Ukraine lub suab uas tau hais tias mos tswv ya tuaj lawm ces yeej nrov ib hmos li, tsis tau pw hlo li. Yog li ntawd qhov no kuj yog ib qho uas phem kawg nkaus txij li thaum ua tsov ua rog los txog rau tam sim no. Tuam ceeb Kiev thoob plaws ntawm cov nroog ntawm lub teb chaws Ukraine no, lub teb chaws Lav Xias twb tua tshaj li 1000 tawm lub mos txwv tuaj mus rau tuam ceeb Kiev thiab rau lwm thaj chaw, yog ntau kawg nkaus tua tej chaw tej niam txiv pej xeem nrog rau tej tub rog, yog ib zaug uas ntau tshaj plaws. Lav Xias tau liam qees hais tias yog Zelensky tsis los nyoog lawv thiaj li yuav tsum tua, yeej yuav tsis tag yooj yim. Yog ntawd Ukraine tias Ukraine yuav tsis nyoog yuav txeeb kom tau Kiev. Txoj kev ua tsov ua rog lub teb chaws Lav Xias hais tias yog lub teb chaws Ukraine nyoog ces tsov rog yeej yuav tas xwb, tiam sis nws tsis zoo li Putin hais. Putin kiag twb tsis kam nyoog los rau sab hnub poob tuam ceeb Kiev puas kam yuav nyoog. Qhov no yog qhov uas ua rau sab hnub poob yuav tau npaj tej cuab yeej ua tsov ua rog mus ntxiv, vim koj tsov rog no nws yuav tsis tau tag yooj yim. Yog ntawd tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv tsuas coj peb los mloog txoj xov xwm no xaus li no xwb, peb mam li sib ntsib dua lwm txoj xov xwm tshiab lawm yav tom ntej. Ua tsaug ntau.